Governu prepara ona lista indultu prizioneiru na'in 25 ba Prezidente Repúblika. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kinta-feira ne'e, halo análize ba proposta fó indultu ba prizioneiru hamutuk na'in 25 husi Prezidente Repúblika, iha ámbitu selebrasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 49. Ministru Justisa Sérgio Hornai afirma, governu haree no prepara ona lista indultu, bazeia ba proposta husi Prezidente Repúblika, hamutuk sira na'in 25 ne'ebé sei hetan direitu ba indultu no komutasaun ba pena. Tinan-tinan iha loron boot, ba iha komemorasaun loron importante ba ita-nia nasaun ninian. Prezidente da Repúblika sempre husu governu para atu halo audisaun hanesan governu ne'ebé responsavel ba iha servisus prizionais sira ninian. I loos duni, ita-ninia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika husu ba governu para atu bele governu fó nia hanoin ba propostas ne'ebé mai daudauk husi Prezidente da Repúblika ba iha governu, i governu tetu, haree no konsidera ba iha lista por volta de 25 benefisiáriu ne'ebé atu hetan direitu ba iha indultu no mós komutasaun de pena. Ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba prosesu, prosedimentu indultu no mós komutasaun de pena, hanesan konforme lei númeru 20/2023, ne'ebé ko'alia kona-ba prosedimentu indultu no mós komutasaun pena ninian. Ninia lejitimidade mai husi kondenadu sira rasik, mai husi ninia reprezentante, no mós mai husi ninia família, bele husu ba iha Prezidente da Repúblika, atu nune'e Prezidente da Repúblika bele uza ninia kompeténsia konstitusionál polítika iha administrasaun justisa ninian, para atu bele konsede ka halo, fó konsesaun ba indultu no mós ba iha komutasaun pena ba iha kondenadu sira ne'ebé liuhusi prosesu judisiáriu ida ne'ebé iha ona putusan INCRA, katak iha ona desizaun definitiva, i Prezidente uza ninia kompeténsia polítika konstitusionál, tuir lei, i fó indultu, mas antes Prezidente dekreta nu'udar hanesan dekretu Prezidente ninian ba iha indultu no mós komutasaun de pena, Prezidente husu ba governu, i governu fó ninia pontuasaun relativamente, ne'e, ba iha pedidu indultu no mós komutasaun ne'ebé hato'o daudauk mai iha governu. Tuir lei númeru 20/2023, estabelese fó indultu ka komutasaun ba pena sira hanesan intervensaun polítika no umanitária husi Prezidente Repúblika iha ámbitu administrasaun justisa. No prosedimentu ida-ne'e fó dalan ba padraun totál ka parsiál ba pena, substitui ho pena ida ne'ebé favoravel liu, ka ninia atensaun hamenus pena, sempre fó fundamentu no tuir kazu ida-idak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.